hòmber fuma yama telefon. E otro banda bai dos or, un kuarto pa tres di madrugá. Hòmber tur na soño aron. E di Margarita, e bula, ey Margarita t'ey? E ai no, niun Margarita biba aki nau. Ey, ta ki number tin anto? E ai di sero sero, sero sero, sero un. Ai di den koe, bata un pia pa kasa sin telefon. Cu marido di cu gai dushi e gai di cumi bo ta piano? Sigur no. Mira e gai bira coge coge ta cashon camisa zhulup y bin si benta na awa. E benta na awa si nan bira tin dos otro marido ta bin di Habana. Bo berguensa ta mate. Esaki pa bisa Dushi! Para mi mañana pa nos sigui ke zwemles tende. Mucha muher bin ripara cu e anochi di boda ora nan a bay pa honeymoon Ku su gai, su kasá ta un ban di pia so e tin. Mesora a yama e mama, Mai, e hòmber ku bo a kasa kuné ta un pia so e tin. E mama di, Mucha bo tin suerte, pasobra bo tata ta nuebe sentimeter so e tin. Esei ta pone mi kòrda un gai a bai ku su suegro. Ba di lamá anto e suegro a wak e gardo ora ku el a saka ku el a saka e plaka e ta tin dos hala el a sak'é. E pobre ta kai asina aki amo ta para ta pishi dentro teni un pida aki un pida di lamá. E suegro bira wak di den koe ta mata mi yu. Mi ta bai bisa mucho mi no kasa ki amo ki a mat'é koño. Un burito e koe di. El a bai di ke yu, Mi yu no kasa ke mi auto matao, pero kiko yo Mira, mi yu ame ku un tolete koño. No frena mane un buriku. E mucha kuminsá yora, yora, yora. Pero paki bo ta yora mi yu? Paso awor ku bo kuminsá kustumbrá ku ne, bo por ku papi ke bo mi kasa ku mi. Te e mucha ta kana ke mama na wak buriku ta su demoño ku. Mami ki pasa e buriku e malo ta? Mama mira wak malo? Mira mucha malo bo tata bo ta salu si mi. Dante mi sun gai mi amigo mal noticia pa bo bo tin cancer na bo prostata bo tin cancer den bo prostata. I segun e análisisnan di sangre bo ta den full blown di aids. Bo hígado ta hodido, burion di piedra na djebe i i bo tin un úlcera masha grandi den bo stómago. I bo a haya dos heart attack caba. E gaya bisa ta danki. Mi sali bai pafor lo bai tin un waa di morto. Taxi! Cu un gaya pasa di den tempo di papi mi a mira e pampuno grandi ei, e na wak na pafó tur un gaya ta bende pampuno na e ta bai haci un joke e gaya kion. El a coge di e pampuno grandi bai patras e na corte habié saca tur e cuminda cu tin dje, el a caca den dje, bende tur e cuminda bek tapé pone pone riba. Y el a bai un dos dos luna despues el a pasa e baha atrobe, el a bai el a wak e gaya ta traha ta coge patilla milon ta stiwa. El a bai dje, Ey, mi brother, kon kon ta? Mi hopi trabou aki, hom. Mi si kere bo sa mas un chance kon ta konta e guy e storia, kon e di kiko el a hasi e koni. E guy di, Ah, si? Eulalia! E muher di adega, Si! Bo ta kore pampuna ku nos a traha, e boli pampuna ku nos a traha ku ta ku ta ta smak kaka? E muher ta, Si! Konfirmá, ta kaka mes e ta. Un mucha chikitu ta puntra su tata, Papi, kiko ta kompensashon? E tata di, Ah, wèl, kompensashon ta manera, por ehèmpel, abo ta mi yu, ora mi mi ta bin kansá for e trabou, mi ta yega, mi ta haya bo, mi ta brasá bo, mi ta sunchi bo horé bo, abo tambe ta brasá mi, kekoni. Dei mi ta bin paden, bo mama tin un baño kayente prepará pa mi, kuminda, nos ta sinta kome huntu, djèren ta wak televishon huntu. Esei ta kompensashon. E mucha di, Mi na komprondé. Di wak, m'a bai guera tres aña largu. Dia m'a bin bèk, m'a hayabu ku dos aña. E mucha di, Awèl, papi tin kachu. E di, Anto abo ta yiyi puta. Esei ta kompensashon.